Horas ma di hita pinompar ni si Raja Batak. Songon on ma cara maminta gondang. Amang Batara Guru Humundul panggual panggorsi, partarias na malo, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Na nialapan manogot, tinaruhon bodari. Na malo marhatahata, na malo marunungunung. Asa tangan ma botohon, ujungna i ma jarijari. Hami naeng manortor, jolo alualuhon ma tu Ompunta Mulajadi, sitompa langit dohot nasa pangisina. Nunga dialualuhon ho, dung i alualuhon ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Laos alualuhon ma muse tu sintuan na torop. Asa si Raja Indahinda, si Raja Indapati, na patioptiop pinggan di hos ni mataniari, pasahatsahathonna tu Ompunta Mulajadi, na martua di pamatang dohot tondi. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Asa sahat ma maduma, sahat nang mamora. Asa gokhon sipaimaon, joujou sialusan, sungkun mula hata, sise mula uhum, tektek mula ni gondang, serser mula ni tortor. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan di atas tano on. Alani panggual panggorsi, bahen damang ma gondang mulamula. Laos bahen damang ma gondang somba. Mauliate ma amang pandenami. Asa liat gabe, liat horas di hami pomparan ni si Raja Batak. Alani amang panggual panggorsi, bahen damang ma gondang liatliat i. Nunga dibahen ho gondang liatliat, asa sahatsahat ni solu, sahat ma hu bontean, leleng ma hita mangolu, sahat ma hu panggabean, sahat hu parhorasan. Asa tau Toba ma haroroan ni mual na tio, dolokna i ma huta panahatan, bahen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Mauliate.